Tu nie jesteś na razie gotowy. Musimy się sprawdzić z wykrywaczem kłamstw. W przypadku, gdy będziesz kłamał, usłyszysz taki dźwięk. Imię. Marek. Teraz kłam. Jakub. Imię matki. Lucyna. Policja. Bogdan. Coś nie tak? Nie, wszystko w porządku. Czy kiedykolwiek zdarzyłeś się dziewczynę? Nie. Tylko raz. No 3, ale to was przeciwko dziecka. Zenomu. Ale myśmy wtedy byli kompletnie pijani, wie pan, no. No to chyba działa dobrze. Policzę. Gotowy. Marku, tak, proszę. Chodź, Petrzy. Powtarzaj za mną. Maja, hej. Ja, Marek, Disbanden Aschenmachen. przybywam do ciebie, kochana szkoło, Widzim alle Achenmek. i ślubuję ci, Pada Fach nach. że ciebie ukończą aż do śmierci. Widzim alle für alle nach. Tak mi dopomóż, Frama Dada mamo, tato und Freie. i wszyscy koledzy.